Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi sáb, zibá ehón Bangladecór ziyólhánar mazé asé, zibáre ehón Koksbazar adalotor mazé tuillé. Hás gorí ibár hálot dekíle kulur Ruáingga beggún guzori hañdé. Añára dua goríyum Allah zeno añárár amire muhótoromoré hálas gorí di, zoldittú zoldi Arkanor zominor mazé abar zaiyóre koumor ham goríbolla. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Arkan ARSA Azazir thimor torfóttu onoráre Ruáingga koum beggúnoré istikbal gorá zar. Aijjar din óilde Mongolbar, 12 tarík, 8 mac, 2025. Onorá sosiyal midiyar maiddome kessúan onorá Arkan Rohingya Salvation Army lói ei terrorist zalem ókkol lói kessú fight ókkol goijjé dé. Añárar uggwá Arkan Rohingya Salvation Army maronor zoriya ei terrorist zalem ókkol Bangladecór border cross gorédde en somor mazé Bangladecór BGB border guard dóriyóre duniyaré sosiyal midiyar maiddome beggúnoré dahádde asé. Dai, ar bái, zargói hoóde yián Bangladecór TTN news ókkolot, endilla Bangladecór BGB page ókkolor mazé endilla kessú news ókkol lekáleki gorédde yiáno zanai giyé. Mor báiyain, Arkan Rohingya Salvation Army lla onorá hámaka dua goríyóre zaiba. Ei terrorist zalem zibá Bangladecór BGB r átor mazé átiyar loi sommonno ítara zibá terrorist dóra háiye íte Bangladecór de yián tar zubani ekarar goijjé de asé. Mor báiyain, tuáñra soó na ya, hodún kafer hítara foijjonto Arkanor zominor modé hontú zai hontú ki gorér, fight gorér. Tará Buddhist dórmo mane de yiánor zoriya. Aijja añára Arkan Rohingya Salvation Army mehénnot gorónor zoriya hone hon decót de yián, hone hon farat de yián, aijja Yuhúdi kafer mucrik ókkol beggún dahá zadde soó na onorá. Onorá sosiyal midiyar maiddome añí yar age ekkán, yar agottún 8 taríke zibá zong goijjí, ibár modé onorá deikké diyó táibo. Añí onoráre yar agor bidiyór modé hoóilam, YouTube community guideline mari diyé de hélla, añí bidiyó ókkol onorár muúntu pec gorí no farir. Añí onoráre sárme sóbi ókkol aní diyum. Onorá añár bidiyó talmel ókkol dekíyore onorá buzít faribá. Mor báiyain, Arkan Rohingya Salvation Army zibá mare íba háiti, zibá zong gore íba duniyaré pec gorí sína baáduli kúli Islami zánda ar ibá daháiyore zadde asé de. Mor báiyain, ibá koumor, fura Rohingya koumor tonzim, ibá ek zonor tonzim no, fura Rohingya koum. Dhulor óite loi háirottú 70 bosór guzori zargói de. Anuwala ummotor Rohingya koum beggúnor tonzim ibá. Onorá ibáre sapot no goródde óile ar haré sapot goríba de mor báiyain? Arkan Rohingya Salvation Army maronor zoriya onorá dekódde noni Bangladecór bordaror Tumburu Lawe ziyán asé yiánor modé héilla Bangladecór pablik ókkolor gulir abasor zoriya gúm zai no fare hoór Bangladecór enne bibinno cenel ókkolor modé tuli dóijje. Hás gorí añárar uggwá maicábor boyes fúni, onorá boyes san fúniba buli acá gorí. Soc. Yián tó asé, kessú hóbor uli aiccé Arkanor, ar kessú tó asé Bangladecór, Bangladecór midiyattún tuli aiccé. Endilla oinno oinno midiyar mazé tuille. Toi hóboror mazé lekédde aijja 11 tarík eriya, 8 mac 2025. Giyóide rait zibá niki asé, giyóide zibá niki rait guzoijjé, ibár mazé Arkanor Mondor uttore, ziyán niki Tombru de Bangladecor címana asé, zaga yíanor mazé Mog bagir gáñṭire gíriyoré Arkan Rohingya Salvation Armye becá-becí mukabela goijjé. Toi mukabela íbar mazé Mog bagi edde Arkan Rohingya Salvation Army zibá niki gella hailla raitor 11 baze 50 minitor mazé zibá niki mukabela goijjé, íbar mazé Mog bagir torfóttu becá-becí mara háiye, ar éilla becá-becí gáil óiye. Éndilla aró de asé becá-becí nizor foranoré basaibólla bóli Bangladecóre kúle faraiyóre dáiye goi. Éçe kessú de asé Mog bagi Bangladecót de asé BGBr hañsé serendar óiye. Toi serendar óiye de éçe de asé uggúa BGBr hañsé serendar óiye de uggúa Mog bagir fothóre de asé Bangladecór midiyar torfóttu tuliyóre ainné. Ítar hátor mazé e leká asé, ar de asé ítar sóbut fottor, kaáz zeto dhoilla ziníc ókkol asé Mog bagir, iín beggín de asé faa giyé, BGB ye faiyé. Toi zibá Mog bagir membor onorá dekór, ítar nam óiye de Jibon Tongcóinga bóle nam. 21 bosór. Bafor nam óiye de Cingmong Tongcóinga. Ítar naái háça zaga óiye de, fara óiye de Bangladecór Náikkansuri, Bandorbon, Bangladecór ziyán niki Gozzoinga asé, Gozzoingar. Añár kiyalor mazé Sakma óibo fán lage. Te ebar báfi so. Arkan Rohingya Salvation Armyr mehénnot honódin ek zorrabor borbad nozaibó, behar nozaibó. Thaim lagedduwa, aste aste. Allaye hoiyé de ki, tuáñra nizor nosíbore zodi nize bodolibólla soódde tákile, kucíc goródde tákile, aññí bodoli diyum de. Yá yó Ruáingar nosíbore bodolibólla becá-becí mehénnot gorér hone, siríf Arkan Rohingya Salvation Army hoóde ibáye. Éndilla ibá Arkan Rohingya Salvation Army aziya hotó dinot de becá-becí zaga ókkolor mazé mukabela gorér Mog bagir loiyóre, ítarar gáñthi tuwai tuwaiyóre mukabela gorér. Kessú hóbor uçí aiyér, kessú hóbor uçí nuaiyér. Éndilla yiántu hoddin age Mondur uttore mukabela uggúa goijjé. Éndilla dui ek din age Busidongor elakar mazé éçe uggúa goijjé mukabela. Te éndilla gella hailla Tomburor címanar mazé Mog bagir gáñthire sairó háttú gíriyoré mukabela goijjé. Ibá de asé ítarar torfóttu uçíyore aiccé. Toi ziín uçí aiyér, íin de asé añára dekír, uçí nuaiyér de íin añára noó fúnir éndilla ariya. Toi mor Ruáinga báiyain ókkol, aziya añára zodi eéngorí boói táki, añárár báiyain de hondilla mehénnot gorér, añára ítararé ki gorí farir, ítarallá ki modot gorí farir? Arkan Rohingya Salvation Armyr de asé sáñti ókkolor, zimmadar ókkolore añára ki modot foóñsai farir, bol ki di farir, ki zowan ókkol di farir, ki de asé ítararé thiañ foicá di farir, náki oinno honókkán modot gorí farir, náki gorír náki nogorír, yián nizoré nize báfi soó sai. Aziya Arkanoré háli gorí 2016 óite ya 2025 fúrai zargói. Ho bosór óiye gona asé né? Arkanor zobin ziín nizor naái háça bíça bari aiccíl, iín muçó ói zargói. Hísab asé né? Bangladecór kemot aái 2016 mazé, 17 mazé gas gusala ruiyó de moidanor mazé. Hotótor gas gusala loiyóre, gór bari loiyóre, ehón de asé tuáñrattú Arkanor hotá monot asé né? Arkanot zaibor híyal asé né? Arkanoré bodolibólla, Arkanoré azad goríbolla, iín demakor mazé asé né? náki tuáñráre hone bodoli dibo de? Aziya só, zat uggúa de yíanolla bóli, Bangladecóttu Mog koum hoó, Samma koum hoó, héndilla Kuñi, Murung zeto dóilla asé, beggín zaiyóre haré modot gorér goi, Mog bagiré modot gorér goi. Arkanor gún beggúne gorédde gorér, maistor Mog bagir, maistor óite, thuor óite, zeto dóilla asé eriya ítarar komiunitir mazé, beggúne modot gorér, zane, male, beggúne modot gorér. Héndilla modot goitté goitté Sri Lankattú hoó, Nepalottú hoó, Indiyattú hoó, Bangladecóttu hoó, zeto dóilla Buddhist koum asé, beggúne zaiyóre modot gorér goi. Aziya añára Arkan Rohingya Salvation Army hoóde ibáre, Rohingya koume ki modot gorír, náki Rohingya koume ducmoni gorír? Añárar hók, añárar rait, añárar zomin, ematta añára keéngorí faiyúm? Zodi añára honókkan fuainor mazé zodi, honókkan surotor mazé zodi añára ARSA hoóde ibáre, Arkan Rohingya Salvation Armyre modot nogorí dóti óile ducmoni baade, te añárar ARSA muúmikká keéngorí zaibou? Añárar hók añára zoldittú zoldi keéngorí faiyúm? Yián báfi só. Rohingyar nosib, incáalla, incáalla, bodole diyan dahá zar. Yar age Arkanottú Rohingya hoóde ibá dháiyore Bangladecór sáhara loiyé. Yar baade zai Bormar hókumotor militeri ókkol nizor zan basaibólla Bangladec sáhara loiyé. Ya onorá nizor sóge dekór, Mog bagir fous ókkol dháiyore Bangladecór mazé sáhara lor. Thaim aiyér mor báiyain, kucíc goró na, ettefak ó na, ettehad ó na. Ziín Arkan Rohingya Salvation Armyye nizor raitolla de nizor zominolla gorér, mehénnot zibá Arkanor zominot gorér, ibá baade ar honó surot nái de ki Rohingya koumor zominot de rait faiba de. Etolla hoitó saidde, Rohingya